Yie mbuo norm baengh nor yiem maengx, nor dorh diuv lo haaix mingh aqv naaic. Nor biangh nor torngv deix mingh mangc maiv buatc norm baengh. Ninh mbuo aengx japv deix orv mingh an diuv, aengx dorh hmeiv lo haaix an. Yaac se mbuo nyei mienh nyei leiz-fingx hnangv naaic. Zuqc sou jiex daaih ninh sieqv dorn, aengx jiex daaih naaiv dauh se ndau wuov Zanc Zoih Seng nyei sieqv dorn, jiex daaih Zanc Zoih Seng ganh aqv. Naaiv se aengx jiex daaih naaiv Longx Hingh, aengx caux ninh nyei sieqv dorn, ninh mbuo buo muoz yietc zungv yiem naaiv. Mbaih nzoih naaiv, mbuo mangc maah. Mbu'ziex dauh ziangh duqv yaauc, ziangh duqv nzueic. Norm ziangh torngv zuqc deix meih niaa. O, yie mangc maiv nangc buatc meih aqv. Naaiv nqaengh deix lorqc. Naaiv biangh siqv deix caux jienv gauh nzueic aqv. Naaiv buatc deix mienh. Naaiv ninh mbuo se oix jiez gorn baaix nor, ninh mbuo zoux zuqc touv dangh norm nzormc liuz. Mbuo ganh nyanc deix lai naaic oc, yiem lai nyanc oc. Mbuo deix diuv hopv. Ganh jauv mi'aqv. Yietc jauv baac yietc jauv taux aqv. Yie nor gengh beiv nyei oc. Gan jienv gan jienv zoux. Ziepc nyeic เดือน 12 วันที่ 30 hnoi, norm ziangh hoc 3 โมง jiex deix, lamh deix taux 4 โมง haic, lamh deix njang haic. Daaih corc se maaih mienh camv jauv nyei, mv gaengh duqv laengz baaix. Corc se dengh dengh gan jienv gan jienv zoux aqv. Naaiv yie sieqv gorngv nzaangc dorngc yie sieqv mingh daaih, yie buatc se maiv dungx biatv aqv. Naaiv se benx zuqc yauh boux nyei dorn nyei cing-jaa, naaiv se yauh boux. Yie zoux mv duqv ninh nyei dorn nyei mbuox yaac nyei, yie an jienv ninh die mbuox. Nor nzaangc an nzengc, wuov jomc nzengc nyei. Maiv dorngx mingh, maiv dorngx an, yie an mbuo naaiv daaih hnangv. Mbuo ga'hlen nyei dauh buatc mv baac se maiv dungx biatv. Yie daaih an duqv mbuo naaiv hnangv. Se mbuo ganh lomh nzoih bieqc hnyouv oc, buatc hnangv nor mv baac. Baac mingh zuonx daaih hnangv diuh jauv nor. Dauh yaac daaih nor zoux, mbuo mangc naaiv maah. Naaiv se mbuo nyei gueic gi yietc nyeic hnangv nor daaih. Mbuo dauh ziex dauh yaac zuqc hnangv nor zoux. Caux diuh jauv aqv. Naaiv yietc jauv maaih yietc jauv nyei. Naaiv ninh nyei youz, jaa-laangh nyei youz dongh dauh, dongh ninh nziex. Naaiv dongh ninh nyei gouv mbuo, mbuo gorngv dongh naaiv. Daaih ninh youz. Daaih naaiv ninh gouv, daaih ninh weiv, daaih ninh nziex, daaih ninh youz, daaih ninh youz. Mv jauv doqc, mv jauv siangx nyei ziangh hoc hnangv nor. Mbuo gorngv wuic fuqv wuic nzunc bun ninh mbuo ziangh laangh, ninh mbuo i hmuangv, ninh gorngv, hnangv nor, leiz dingc hnangv nor zoux. Mbuo mv baac gorngv dorngh. Dauh yaac yangh mbuo gaeqv dorngh, ziangh laangh baaix. Se naaiv ninh mbuo maaih jauv, janx naaiv ninh mbuo cuotv laanh nyei gorx-youz mv deix duqv ninh mbuo muoz-doic hnangv. Ninh mbuo zuqc fongc mbuo muoz-doic. Siang-laangh aac, baaix gauh soqv, siang-mbuangz aac, gauh soqv.